Di masa pandemi virus corona, animo warga membayar pajak di pelayanan Samsat Banjarmasin 2, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara berjalan lancar. Dikarenakan pelayanan yang diberikan begitu baik dengan protokol kesehatan membuat animo warga untuk datang membayar pajak begitu tinggi. Di masa pandemi virus corona, animo warga membayar pajak di pelayanan Samsat Banjarmasin 2, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara berjalan lancar dikarenakan pelayanan yang diberikan begitu baik dengan protokol kesehatan membuat animo warga untuk datang membayar pajak begitu tinggi. Kepala Samsat 2 Banjarmasin Muhramsah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 1 Juni 2020 memadahkan, dalam memberikan pelayanan pihaknya menerapkan protokol kesehatan agar terhindar dari wabah virus corona. Warga nang mau masuk ke gedung Samsat 2 diwajibkan terlebih dahulu melewati bilik disinfektan wan membasuh tangan pakai sabun di banyu nang mengalir. Kemudian suhu badan warga pun diperiksa. Baru setelah itu diperkenankan masuk di ruang tunggu nang sudah diberi jarak antara satu wan lainnya. Muhramsah menambahkan, Mei hingga akhir tahun 2020, Bakauda menghapus denda pajak kendaraan bermotor akibat dampak virus corona. Dengan adanya penghapusan denda pajak ini, maka pembayaran pajak pun semakin meningkat. Terkait adanya penghapusan pajak, Pak, yang menindaklanjuti dari anjuran dari pemerintah provinsi, Pak, mungkin seperti apa, bisa jelaskan? Oh, terima kasih, ada keputusan Gubernur Kalimantan Selatan nomor 188 dan 44 tahun 2020. Pemberian keringanan pembebasan sanksi administrasi berupa denda pajak kendaraan bermotor dan pembebasan sanksi administrasi berupa denda biaya balik nama kendaraan bermotor di wilayah Kalimantan Selatan. Ini terhitung mulai tanggal 1 Mei 2020 sampai dengan tanggal 31 Desember 2020. Alhamdulillah, kita beberapa waktu bulan yang sebelumnya, karena COVID-19 ini, ada penurunan pajak kendaraan bermotor. Dengan adanya pembebasan sanksi denda pajak kendaraan bermotor ini. Jadi kalau pajak-pajak yang lain kada terganggu kah? Untuk sementara ini, ya, kalau kita kan biaya balik nama kendaraan bermotor, apa namanya, pajak sepeda motor kendaraan bermotor, kalau biaya balik nama mungkin 60% ya sebelumnya itu. Itu aja mungkin kalau misalnya pajak kendaraan bermotor yang 1 tahun. Mudah-mudahan bisa. Muhramsah mengakui bila target pendapatan pelayanan pembayaran pajak triwulan 2 tahun 2020 mengalami penurunan lantaran pandemi virus corona, namun pihaknya optimis akan bisa mencapai pendapatan nang ditargetkan di tahun 2020 ini.